Assalamu alaikum. Kula Tammagar lugur loi monti maiyafua dahá zar de íba óilde Mogor party, ALP party, ar duar Rakhine Liberal Party-r chairperson Daw Somiya Yazali hoó de maiyafua íba. Ar uggwá asé de hala kut gan de íba óilde Mog bagir AA-r Penjare Tawengan de íba Kaintuka hoó de íba. Tóile Western News ottú 14 tarík August or mazé lekíye de, IIMM ဆွေမျိုးကို ALP က AA ကလည်း အကြံပေးမရှိဘူး ထုတ်ပြန်။ IIMM e Bormalla investigation goijjé hoó de, ítara zulum goijjé de, inor side check goijjé de uwá, Kula Tammaga General side, Association side check goijjé de, IIMM e íbar report or mazé Rohingya ókkolore zulum goijjé de report íba tuli dóijje de íbare Rakhine Liberal Party, ALP le reject goijjé. Fóti fóti Mog bagiye hoó de honó théng cíyor nái de, aga gunja thík nái de, mani endilla de asé batilir report buli hoiyóre, yiánore response goijjé. ALP e reject goijjé, AA e de asé no de yiánore feedback dir. Kula Tammagar team or bútotti Bormar part or luelle do Suzen Sesemu Yendra IIM hoó de íbaye Rakhine Liberal Party, ALP de, Mog bagi AA ye Arkanor bútore human right or violate goijjé, insanor hókore hélafi goijjé de inor babote investigation goríbolla buli hálot ókkolore hoi raikké. Dhoóñr mosola óiye de international or level or mazé yazuwemmu óiye de héndilla hálot or mazé tará cámil óiye né no, yiánore basalaibólla buli goijjé de inor mazé Arkanor mazé zibá niki Mog bagire, Mogor party, Liberal Party asé, ALP party, híbare IIMM e cúru goríyare identify ókkol gorédde, mani side check ókkol gorédde, yiánor hálotore 2026 or bosór fúrai zargói de report or mazé de asé hoiyé. Kintu IIMM or hoó motafek ALP party ye cúru goijjé de, mani hélafi goijjé de, endilla criminal ókkol, zulum ókkol, nuksani goijjé de, héndilla maincóre otóba ze honó zagar mazé óiye de, endilla option ókkol clear goríyare batalaiyé de honó héndilla nái, yiánore hoiyé. ALP party r uggwá Daw Somiya Yazali hoó de híbaye hoó de IIMM or niyom motafek ALP party r uore report or mazé din tuli ainné, inor uore ALP party ye honó zator uore, maincór uore héndilla zulum ókkol goijjé de nái, honó criminally yazuwemmu goijjé de nái, asé né nái, yiánore de asé takid goríyare identify goríbolla, yiánore zani faribólla buli, mani ítara endilla uggwá añáráre exam diyare yiánore zanibólla kucíc gorér hoó de yián fúni beca beci de asé añí taajjub óiyi, héen goiyáre yiánore Somiya Yazali hoór. Añára zator uore bes goríyare Arkanor mazé hoóñtte genocide goijjé de endilla torika ókkol sek gorér hoó de yiánor mazé añára taajjub óiyi buli hoi Somiya Yazali de asé rejection or mazé option in tuli aner. Aró ALP party ye hoó de, añára beggín decóitta ókkololla ham gorí zai de uggwá team. Te hókkol zati maincóre de asé equal right ar equal communication, same movement ar Arkanor bútore táke de ítara ekku fúañti gorom norom beggín milamilca goríyare tákibolla ham ókkol gorí zai de yiánore yó Daw Somiya Yazali ye tuli de, añára beggínor zorurotolla mani luwak forere side di añára onnai gorí de no hoiyáre mani tarare highlight gorí aner. Aró Somiya Yazali hoó de maiya íbaye IIM or report or mazé de asé, rejection or mazé de asé, íbaye speech tuli dóijje de. ကျွန်မတို့မှာ ဘာမှ စိုးရိမ်စရာ ကြောက်စရာ မရှိဘူး။ လူသားမျိုးနွယ်စုတွေအပေါ်မှာ ဘယ်လိုမှ ကျွန်မတို့က ခြိမ်းခြောက်တာ ရက်စက်တာ မတော်မတရားလုပ်တာ မရှိဘူး။ ကျွန်မတို့ လက်ဖြာသင့်တယ်ဟု ဒေါ်ဆိုမြယာဇာလင်းက ပြောတယ်။ Ibáye hoódde añárattú honó ocánti goríbar opcon nái, añárattú dora báfa sinta kessú gorá noforér, añára honó zator uore de asé bes gorí honó torozor nuksán óibo de, zulum goríbo de, dómki dibo de, dákki dibo de, endilla goijjé de nái, ar de asé oinno hélafi goijjé de nái, añára hétolla bóli hodda futir moton foriskar sáf uri táikki, mani tái faijjum de añára héen hoiyé ítara gom fuwalaiyaré de asé Dosso Miya Yazalinge hoccé niyan tuli diyé, aró ALP r partir niyom motafek bóle ítara añára lower bondingor bútore, Upeddi Bongor bútore táki. Uggúa añárar ALP party, ibá endilla party, añárattú mani personal, añárattú policy asé, añárar partyr kanun asé, e motafek añára zin sesek ókkol gorédde, otóba aró gorá foribó de zorurot tákile, gorí faribá de yíanoré yó ibáye tuli diyé. Añára saikóille goró, añárattún honó kissú de asé, kolfona báfa sinta dora, dorbor gorá foribó de endilla nái, yíanor mazé añára clear así, every time de asé, añáráre investigate gorí faribó bóli hoiyaré yó hoiyé. Mog bagi er hoibar zimma asé de, zibá Kaintuka piccarot dahá zar, ibáye hoódde IIMM or riportor mazé zin suesek ókkol leikké de asé, dawa ókkol leikké de asé, ínoré añára mojjutor sáñte añárar asé, ínoré no mani. Feca goijjí añára ínoré de. Hono feca goijjí mani yíanoré de asé ekkán añára rod gorí felaiyum, añára yíanoré kiyal no goríbo. Tóile abbar hoódde IIMM e Mog bagi ere hoódde Arkanor bútore Musolman ókkolore mari felaiyé, zulum goijjé, mani rape goijjé, aró de asé sexual violence ókkol goijjé, gender based violence ókkol goijjé, mosjid madrasa ókkol báñgi felaiyé, hé zagar mazé Musolman asé de, ítara ehón Musolman sára oinno bezati asé de, híinoré tarár hé góror mazé ba farar mazé aníyaré golai diyé, endilla estemal ókkol dhoilla dhoilla goríyaré de asé batili suesek ókkol goijjé. Tóile yar baade Butidong Mondo elahar mazé Musolman ókkolore elaha agagurattí lari di feli, tuli di feli, inor zoriya tái no fari refugee camp or mazé diya foijjé, arekbar enquiry ot asé, IIMM e asé, report or mazé asé, batalaiye, tuli ainne. Tóile híyanolla bóli, es añáráre exam er talab zin diye, inor mazé ground or basically halot motafe, on ground situation motafe, systemically ode héndilla identified héndilla mani todonto talac ókkol gorédde héndilla nai yó no tákile yó online or uottí, tóile online or uottí information ókkol loiyaré, zin dibekka ókkol, conflict ókkol ode héndilla basically wada ókkolor zoriya, inoré bes goríyaré ói aiyédde, zin añára zulum ókkol goijjí bóli hoiyaré social media r zoriya de asé mani añáráre exam ókkol óiya noóiya batalai aiyédde hé hoiyaré Kaintu kaiyé de asé, report oré thumpiyan goijjé. Aró hoódde honó aga goijja thík nai de mosola hodugún loi exam diyé. Toi ground or bútore pagadi aci anne gu mani ongoing situation or de asé systemically de asé, sóiyi sóiyi sunzen sesek gora foribó de héndilla honó toroze mani eri goijjé de héndilla nai. Edakka goríyaré de asé, zin niki ettalaf exam ókkol sóiyi gorédde asé, in larai ókkol gorédde, inor zoriya mosola ókkol ói aiyédde, Arkanor bútore, mani military larai zoriya de asé, añárattú ói aiyédde, kintu koumor uore bes gorí no, engoiyaré Kaintu kaiyé de asé, report oré feedback diya aiyér. Tóile IIMM e zodi héndilla exam ókkol de de, in Arkanor bútore, Rakhine etar bútore, somazor mani manúcor koumor somazor mazottí ettefak ettehad, ziyán añára bade bonding gorí faijjum de asé, yíanoré de asé, effect, mani thík háik goríbo de héndilla, toi option ókkol asé, toi héndilla báfa sinta ókkol asé de, inor zoriya óiya edde yíanoré de asé buzí luwa foribó bóli hoiyaré yó Kaintu kaiyé de asé hoór. ALP de Mog bagir ziyán report or feedback goijjé, yían óiye de IIMM e. Toi tará todonto goríyaré de asé report goijjé de yíanor mazé batalaiye de de asé tarár hosúri ókkol zin asé hí dhoilla dhoillaré batil gorí féle diya. Kintu kó IIMM e saisai goijjé de tará faiyé de, documentary motafek Arkanor bútore Musolman ókkol óite aró beca beci decóitta ókkolor uore ocimana zulum ókkol endilla hoódde illa maramari ókkol gorí félaiye de bicí asé. International criminal ókkol Razu Emmu ókkol nengen daggar case ókkol loiyaré óite sailé de asé, zin insani mosola ókkol gorér, ítara zulum ókkol gorér, mari féler, inore de asé, saik saik goliyaré, fothok gorí, zahir gorí aní dibolla tarattú yiánore de asé, declare gorí, rerue, mani tara issa erada gorí roiye, añára hámaha IIMM e de asé, e zulumor odikari documentary ókkol, sobutnama ókkol aní di zaiyum, zaiyum, hén hoiyaré yó, mottor IIMM e hoór mazé de asé, e foijjonto asé report ore. Tóile yián óilde Western News ottú hóbor lamba mikká gorí leikké. Toi Rakhine Bahinir mazé mani Arkanor Musolmanor mosolar babote de asé, ekzam ektelaf ókkolore rod gorédde, inore, IIMM or report or option ókkolore, zulumor de asé, mokorol sobut ókkolore, ALP Mogor Somiya Yazaleng edde, AA Mogor Kaintu Kaloiyare, hóru gorar mazé aiyé de eriya tar mani. Yián ítara beimani gorar mazé aiyé de yián asé dua.